Dengan catatan panitia bahwa dari Jatisampurna terlalu agresif. Oke, laho ma hita saonari tu tortor ni pandita. Jadi, persembahan na tapapungu di tingki on godangna 4 juta 700.